Hi viewers, PK channel pothaminasi khaminasi miyeng tabiri bukudi mapu odongge marup kamisun mangang nanga sister dumak taram noksari. Noina na channel asina sayol kudinge nomajing nimit kudinge thamjaba sayol girasi polda ngasi megi tang tara dagi megi tang tara taruk fawbagi oiba sayol sigirasi pol kudol tamjage miyeng taminasi. Ahan with the mess. Tang tara dagi tarawm doi fawbagi manungda anoba marup fangi ning baga thabak ka manade. Sel makong pali mina kalai imung wakhal tinade. Tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda wanomba sakri thangi pham hongi sayin gi karbar kana buwali laitin gi thabak tharomda pungning changba phai. Lamda chatpa kaide mahigi oinadi apha phatta yanai pakang ne sabigi oinadi haina singnai. Anisubada bridge tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda mingonda leikhiba sel lan fangi mina zali pungni sei tauba mingchat fangi lairik fongi tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda lamda chatpa kaide fam hongi mari mata sawi sana konabagi thabak mingchat fangi leikai gi thabak ta maring bathungde pakang le sabigi oinadi haina singnai. Ahum subda mithun lokhusage tang tara dagi tara humdoi fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawi lam tu koiba satli larik fongi leikai gi thabak tharomda matam mangi tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda sel makong pangani karbar chobo sokatli fam hongi wanom sakri thangi sana khonabagi thabak ningba thungde mahigi oinadi phajana satli pakang le sabigi oinadi thungnai. Mathangda karkat tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda wakhal ga thabak ka manade wakhal sai sel makong pali imung manung lon fongnade suning nomning bawali tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda khutsa gi thabak ta saukhatli anoba marup fangi sasan gi mari phabawali mahigi oinadi sarak sahing tawi pakang le sabigi oinadi haina singnai. Singha tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda sel makong pangani sel pubadi fangani haksangi oinadi nungairoi mathau singani thodok yamgani miyamgi thabakta matam mangani tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda lamda koigani anoba marup unagani lela drama thawai yaugani sasangi karbarda kanaba watli mahigi oinadi tappi pakang le sabigi oinadi pau phawdoknai. Kanya tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda lamtu yini wakhal yamgani mathau singani anoba posai lepsingani laitin gi thabakta pukning sangani tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda karbar toba kanagani wanom sakri thangani yeknaba yamgani sel makhong pangani thabak sarangnai mahigi oinadi ningba thungba watli pakang le sabigi oinadi muknai. Tunla tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda mathau singani thodok yami haksang nungairoi kanadaba mafamda sel satli karbarada sel mangi marupna yeknaba oi tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda mari mata thunglagani ahaw athum saminai lamda satpa kaide masa masu fangi migi upai tawi pungi sei tawba kanai mahigi oinadi ningba thungba watli pakang le sabigi oinadi haina singnai. Miyeng tabiyo PK channel pothaminasi khangminasina ningthokaba numit khudingi thamjariba yubalol lamjingi tangkakta
kuntere suba tangkakta miyamna ugu phangbiragani mapok numitki magun miyamna thambirakpa proposal gi matung ina hayeng megi tang taramathoi inglisingani ga kul simaktada yumbalo lamjingi kuntere suba tangkak miyamda kudol tamjaragani mapok numitki magun kaubiraganu PK Channel miyeng tabiu adumak Welcome back. Briset. Tang taradagi tarahumdoi fawbagi manungda wanomba sakri thangani mina kalakani wakhal yamgani mathau chingani lamda chatpa kaide fam hongani lila drama yengba pamgani tang tara maridagi tara taruk fawbagi manungda haksang nungairoi kanadaba mafamda sel satkani imung manungda ningba thungba watkani Karbar da sel mangi mahigi oinadi ningba thungde pakhang le sabigi oinadi muknai mathangda dhanu tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda kanadaba mafamda sel satli imung manung wakhal tinade karbar sel mangi fam hongi wanom sakri thangi matam aremada mangi tang tara maridagi tara taruk fawbagi manungda lamtu satli anoba marup fangi posei lepi wakhal nungai thoi pung isai chauba sel mangi haksang nungai te mahigi oinadi talli pakang le sabigi oinadi pau fawdoknaba ngammi Makar Tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda tawning ba tawi wa chawna ngangningi aina makhanglen ningi wanomba mai fai anoba marup mari mata fangi lamda satpa kaide tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda anoba pau tai mathau silli lila drama yengduna matam mangi imung manungna tawba thabak fawde mahigi oinadi ningba thungi pakang le sabigi oinadi thungnai Kumba tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda anoba marup unagani lila drama yengduna laigani mathau singani thabakta matam haukigani khutsa haibagi thabakta sel fangani lamda chatpa kaide tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda karbar chauba kanagani imung manunggi thabakta mathau singani lamtu yengba chatkani anoba posai lepkani wanomba mai fakani Fam hongi mahigi oinadi akaiba leite pakhang le sabigi oinadi thungnai Ngasigi thoromasigi sayolgi rasifol asigi aroiba rasifolda minna lokasage tang tara dagi tarahumdoi fawbagi manungda lamda chatpa kaide karbar tawba kanagani pung isai tawba sana konabagi thabakta mingchat fangi lairik fongi mathau silli tang tara mari dagi tara taruk fawbagi manungda imung manung semjin sajalli mari mata thunglagani lamtu satli wano mamai pai sel di makong pali mahai tamadi ningba thungi pakang le sabigi oinadi luhongi haiduna lei